Halo semua, belum lama ini Indonesia digemparkan dengan info dari Kementerian Kesehatan yang mencatat jumlah kasus gagal ginjal akut pada anak mencapai 206 kasus yang tersebar di 20 provinsi per 18 Oktober 2022. Dari 206 kasus, 99 anak meninggal dunia. Dari banyaknya kasus gagal ginjal akut misterius pada anak-anak itu, Kemenkes meminta tenaga kesehatan pada fasilitas pelayanan kesehatan untuk segera tidak meresepkan serta menjual obat-obatan dalam bentuk cair ataupun sirup. Kementerian Kesehatan mencurigai 3 zat kimia yang terdeteksi pada pasien balita penderita gangguan ginjal akut. 3 zat kimia yang dimaksud adalah etilen glikol, dietilen glikol, dan etilen glikol butyl ether. Teman-teman mungkin bertanya, zat apa sih itu? Sebenarnya EG dan DEG ini merupakan alkohol yang banyak digunakan pada obat-obat di Indonesia. Bersifat sedikit kental dengan bau yang menyenangkan dan manis, yang fungsinya sebagai pelarut dan merupakan cairan tidak berwarna. Penggunaan kandungan-kandungan ini sebenarnya diperbolehkan, hanya saja tidak boleh melebihi ambang batas. Karena EG dan DEG merupakan alkohol pelarut, jika melebihi ambang batas, maka dapat menyebabkan ginjal menghasilkan asam oksalat dan jika bertemu dengan kalsium akan menjadi kalsium oksalat. Kalsium oksalat inilah yang menyebabkan penyumbatan pada ginjal atau yang biasa disebut batu ginjal penyebab gagal ginjal. Seperti yang sudah aku singgung sebelumnya, sebenarnya standar baku ambang batas aman atau Tolerable Daily Intake atau TDI penggunaan etilen glikol dan dietilen glikol adalah sebesar 0,5 mg per kilogram berat badan per hari. Konsumsi melebihi TDI dapat berakibat fatal jika tidak segera ditangani. Keracunan etilen glikol dan dietilen glikol dapat terjadi jika menelan, menghirup, atau bersentuhan dengan zat kimia tersebut. Gejala awal anak keracunan etilen glikol dan dietilen glikol yaitu mengalami sakit kepala, pusing, sakit perut, tidak nafsu makan, mual, muntah, diare, bahkan ngantuk. Jadi, jika anak terkena penyakit, hal-hal inilah yang dapat dilakukan. Yang pertama, bawa anak ke rumah sakit jika dalam kondisi mengkhawatirkan. Yang kedua, mengonsumsi obat dalam bentuk lain, seperti tablet, kapsul, supositoria atau anal, injeksi atau suntik, dan lainnya. Yang ketiga, ada baiknya anak tidak langsung diberi obat, bisa memberikan anak pengobatan konservatif. Berikan anak asupan nutrisi agar tubuh dapat membangun pertahanan tubuh yang kuat. Yang keempat, selain itu, Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI dari Dr. Piprim Yanuarso menyebut orang tua bisa memberikan kompres hangat yang lebih nyaman atau pemberian parasetamol melalui anus jika diperlukan. Dia juga mengingatkan orang tua untuk tidak cepat panik ketika anak mengalami batuk, pilek, dan demam, sebab itu adalah mekanisme bentuk pertahanan tubuh untuk mengusir virus. Nah, penanganan seperti apa yang harus kita lakukan jika adik atau anak kita sudah terlanjur minum obat sirup atau cair? Solusinya, perbanyak minum air, menjaga kesehatan, dan jangan konsumsi obat cairnya lagi sampai ada informasi lebih lanjut dari BPOM, Kemenkes, dan ID. Nah, bagaimana pembahasan kita kali ini? Jika berguna, klik like dan bagikan video bermanfaat ini kepada teman, kerabat terdekat Anda. Klik subscribe jika ingin lebih banyak video seperti ini. Terima kasih.